Munkhani inaso imene yangotipeza kumene lero lino pa 26 October 2024 akubanja kwa Achilima amene amayimirira a Joshua Valera Ayankhulapo kapena kuti achita comment pa Commission of Inquiry imene a President a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera akhazikisa kapena kuti ayilengeza zulo kuti iyambe kugwira ntchito kuyambira Monday likubwerali pa 28 October 2024. A Joshua Valera ndi amenenso ankayankhulira akubanja pankamveka nthawi ina yake kuti zikuoneka ngati kubanjaku kuli munthu wina wake afuna atenge udindo umene adausiya malemu Achilima kapena kuti afuna achite zandale. Zimenezo zidali mphekesera zimene ankayankhula anthu kumakamba kuti kubanja la Achilima kukumveka zimenezo. So iwowa a Joshua Valera ndi amene amayankhulira kubanjaku ndi anabweranso poyera ndi kufotokoza kuti iyayi ifetu padakali pano tikumulira m'bale wathu ndipo palibe ganizo lina lililonse lokuti tikufuna tipange zachipani kapena kuti tikufuna tilowe ndale. Tikazafuna kupanga zimenezo tizanena, koma padakali pano ifeyo sitikupanga zimenezo. So iwowa pamene zulo a President a dziko lino alengeza Commission of Inquiry, iwowa kuyimira akuchipani Ayankhulapo, ndipo lero lino zili mu news zimene ayankhula a Joshua Valera kuyimirira ku banja la malemu Saulos Klaus Chilima. So pano tikhale tikuwerenga zimene a Joshua Valera ayankhula zokhuza Commission of Inquiry imene President wa dziko lino wakhazikisa zulo. So apa tuone pa Zodiac. Pa Zodiac ndi pamene alemba zimene a Joshua Valera ayankhula kapena kuti akomenta zokhuza Commission of Inquiry imene yakhala ikufunidwa kapena kuti yakhala ikupemphedwa ndi anthu ambiri. Ndi a Joshua Valera ayankhula motere. So izi ndi zimene akubanja la Achilima ayankhula kudzera mwa a Joshua Valera. Ndipo Zodiac yalemba motere: akubanja la Achilima apempha kuchita zinthu poyera komanso chilungamo pakafukufuku yemwe achitike pa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June. Oyimira banjali a Joshua Valera ngakhale wayamikira kukhazikisidwa kwa komiti yapaderayi pakafukufukuyi, wati banjali lingakonde kafukufukuyi azichitika pojambulidwa ndi nyumba zofalitsa nkhani kuti Amalawi komanso banja lawo lizisatira bwino. Padakali pano mmodzi wa akuluakulu ku chipani cha UTM a Newton Kambala ati komitiyi siyokwanira kwenikweni kamba kuti ikusowekera oyimira zipani zandale maka zosusa boma mwa zina. Komabe kaswiri pandale a George Chaima wati ngakhale kafukufukuyi wakhazikisidwa mochedwa aperekabe mayankho kumafunso omwe azungulira pa imfa ya Achilima komanso anthu ena 8 amene adamwalira aja. Nde zimenezi ndi zimene alemba a Zodiac, ndipo mukufotokoza kwawo akufotokoza kapena kuti zikusonyeza ndithu kuti akubanja kwa Achilima iwo akufunisisa kuti zinthuzi zizichitika poyera. Akati tiye tipite kwakuti tikafunse kuti zinakhala mwakuti, ndithu zimenezi zijambulidwa ndi manyumba olusa mawu amene zimakhalira kukachitika nthawi zonse zinthu zija. Zimenezi ndi zimene apempha a Joshua Valera ngati oyimirira akubanja kwa malemu Saulos Klaus Chilima. Funso nkumati kodi izizi
zimenezi mwina zimene apempha Joshua Valera ndizotheka adi, ndizotheka mwina boma kupanga consider zinthu ngati zimenezi. So tikhale tikuona kusogoloku kuti mwina ngati pempho limene apempha Joshua Valera lili lokuti litha kuthandizira kuti chilungamo kapena kuti chomwe chinachitika chenicheni kuti zikhale mene zidakhalira muja chioneke. Ndiye pano tiwerenge ena mwa makomenti amene anthu aponyapo atamva kuti Joshua Valera amene amayimirira kubanja kumeneku kwa Malemu Saulos Chilima ayankhulapo kapena kuti achita komenti. So awa ndi makomenti ena amene anthu ayankhula, ndi makomenti ena tiziwerenga enawo muthaso kumaona. Komanso inu muponye ma komenti anu tione kuti kodi ino mukuganizanji za commission of inquiry imene president athu aziko lino akhazikisa zulo. So pano tiwerenge ena mwa makomenti. Tiyambe kuwerenga makomenti ndipo apa pali Jameson D. Mulinde akuti many loved him beyond politics. Our love for this man was not about politics, but in a passion. He gained many people's hearts, continued to rest well, our legend. Gone, but not to be forgotten. Komanso Akubanja chilungamo muchiziwa osatuza inuyo bwanji. Truth Malawi akuti inenso ndipemphe Akubanja and all Malawians sibwino kukhala ndi your own expectations out of what has not been done. Let them investigate freely, and whatever the report comes, let us all take it. Rest in peace, SKC forever in our hearts. Tina kumwenda kuti tidziwe mmene plan yonse inayendesedwera kufika pa mission accomplished. That's what is remaining after the German report. Lich Gombo akuti MCP singakwanise dikirani tikasintha boma kafukufuku wazachitika. Chilima had family, why not family member? Chilima was a politician, why not even a member of UTM, even the members of other opposition parties? Zizakhala zovuta anthu kuvomereza zosatira zimene mene zilili. So awo ndi makomenti kapena kuti ndemanga zina zimene anthu akuyikapo pa nkhani imene yaphulika padakali pano kuti bomano lakhazikisa commission of inquiry. Nde boma lidakhazikisa commission of inquiry chonchi Akubanja aso ayankhulapo. So awa ni makomenti amene akuyikidwapo ndithu. Precious akuti and it will be hard to accept the outcome of the report. I assume that many people already implanted that the incident was man-made. Incident despite that, if report will be indeed authentic. Ameneo makomentena, but they were supposed to put them as well, every family members. Shupo akuti this is very much true. We need justice for all. Jeno Shawa akuti kunalembedwa basi chilichonse cha moyo chizalawa imfa. Emmanuel Mpande akuti but this is not my wale now. My condolences to the family of the Goliath for losing such a great man because of one stone. Lefan Pili akuti Newton osamangika ai koma mpaka ka negative comment kasalephere. Politics singatipititse patali. We are Malawi and still following up. Amene ndi Cosmas memory akuti good development. Ali akuti akambala mukufuna zilowe ndale osangoyamika kufuna kutamika chani. Amene ndi makomenti ndithu amene anthu akuyikapo pa nkhani yokhuza commission of inquiry imene aboma padakali pano akhazikisa, ndipo Akubanja akomentapo kapena kuti ayika ndemanga. Tibwerezenso tikuti Akubanja akuti iwo adakakonda kuti zimenezi zikhale zikuchitika pakafukufuku ameneyi okuti chidachitika ndi chani pa 10 June. Komanso nyumba za boma zizikhala kapena kuti nyumba za mawayilesi
zizikhala zikujambula kuti aliyense aziziona kuti kodi zidakhala chonchi. So inunso taponyani makomenti anu taone.